Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó bái boin ókkol? Acá gorí onora beggún gom asó. Alhamdulillah, onorar dorbar Allah more yó aram raikké. Aijja Rest Zone or torfóttu areggúa motivation video loi onorar muúntu házir óiyi. Hás gorí aijja onora beggúnore beci strongly onorare request gorí de video ar cúruttu loi ahér foijjonto saibálla bóli kucíc goríba. Aijja añára sirif duwá lofzor hotá hoiyúm. E sis inor uore zodi ki tuñí mehénnot goródde óile, kucíc goródde óile, duniya yíanor mazé hámaka tuñí incállah kamiyab óiba. Duwá lofzó ín kiyán hoilé, onora beggúne sinó, Indiyar ekzon doktor APJ Abdul Kalam, íbaye hoiyé de ekkán hotá, kiyán hoilé, "It is very easy to defeat someone, but it is very hard to win someone." Honó uggúa maincóttu nize hóri zaite beci asan, kintu honó uggúa maincóttu ziton, yián beci muckil. Hondilla ziton? Physically ziton, honó hotábatta loi ziton, honó hotábatta loi asé hóron, honó hamot ziton, honó ham loi hóron. Nize hóritte beci asan, kintu nize zodi ki zitibálla saidde óile, yián beci muckil. Mesalor uore, onó uggúa góror mazé hoitor falor, hoitor íbare fizarar mazé raikkó. Tuñí zodi ki aijja lóti hoitor no faliyum, hoitor beci age, en hoiyóre zodi ki tuñí hoitor íba eri di félibálla soódde óile, fizarattú dóri ar dase ure de félaiyo, uri giyói hoitor gúa, hondilla asan. Kintu tuñí zodi ki sóiyi sóiyi hoitor falibálla soódde óile, tuáñttú hoitor íbar uore hodún diyan, hodún nozor, hodún mehénnot tuáñttú íbar uore laga forer. Thaim motafek íbare faní diya forer, thaim motafek íbare hána diya forer. Agor zodi hoitor honó holla zufa diya dóri gile, honó hoitorottú honó biyaram óiye né, honó mori zargói né, en hoiyóre dase híkka saá forer, hodún mehénnot tuáñttú íbare laga forer. Ei exactly héndilla. Honó uggúa maincóre zibbat diyó, honó kélat, honó hamot, honó hotábatta loi aró. Kintu manúic híbare tuñí hóraite, yián beci muckil. Agor manúic híbare zitai aró zodi ki tuñí hóri zor goitte óile, yián beci asan. Honó thaimor mazé, honó situationor mazé zodi ki héndilla, honó maincór loi aró mukabela goródde óile, zibbat dódde óile, manúic híbare tuáñr nozoror mazé aní aró tuñí diyan sisor uore tuñí age báfo. Zibbat híyan goríbar agottún tuñí ekkána gorí báfo. Báfi baade hondilla, agor aññí zodi ki hóri ar manúic íbare zitai didde óile, añálla bóli ki óibo? Zodi aññí íbare hórai ar aññí ziti didde óile, añálla ki milibo? Tuáñlla ekkán gura mikká medal su milibo. Ki? Ekkán gura mikká ekkán tuáñlla ki milibo de? Medal. Ze medal lán tuáñttú honó uggúa maincé sula mari loi giyé hoilé tuáñr medal giyé. Ar góror mazé aní aró fuainde kélar mazé dase fura thálar mazé félai diyé hoilé yó tuáñr medal yían giyé. Kintu medal yían faibálla bóli aró tuñí hodún mehénnot goijjó, hodún kucíc goijjó. Tuñí ar zon loi aró zibbat dórodde októr mazé sisiyán báfi baade ki, aññí manúic íbare hórai didde óile, aññí ziti didde óile, añálla ekkán gura mikká su milibo, medal milibo, medal yíanor kimot hoddúr, yíanor value hoddúr asé de, yían tuáñttú age gom gorí saá foribó. Tuñí manúic íbare hórai aró tuñí zittó de ere, tuñí ekkán gura mikká ekkán su faiyó medal, tuáñr medal yían ki temporary. Kintu tuñí ze manúicore tuñí hóraiyó, manúic íba zindigi bórolla bóli dase, tuñí manúic íbare ki banai de? Uggúa ducmon toiyari goijjé diya. Agor híbaye zodi moka mozin faiyé hoilé tuáñre, aijja no hailla, hailla no foru, tuáñre hámaka hóraibó. Zodi tuñí hóri ar manúic íbare zitai diyó de óile, tuñí ki toiyari goijjó de? Uggúa dustó, uggúa fuañijja toiyari goijjó diya. Uggúa fuañijja hoóde uba no, zibá mosiyotot bazá de ottór mazé tuáñr hañsé aibó. Tuáñttú mosiyotot lage de ottór mazé tuáñr call maille tuáñr call receive no goríbo. Tuáñr message or juab no dibó. Íbare hoóde fuañijja no. Uggúa sóiyi fuañijja, uggúa sóiyi dustó. Zibáttu eddúr value asé de, ze value thiañ tuddó nái. Ze thiañ diyaré de kina no fa. Héddur value asé uggúa fuañijjattu, uggúa sóiyi fuañijjattu. Agor tuñí zodi ki nize hóri ar uggúa maincóre zitai diyé de óile, sirif dustó íba tuáñlla bóli híba ekzon. boinné dé no. Híbar fisóttu zedún híbaré sáat dedde, híbaré sapót gorédde, híbaré zo dedde zedún manúic asé, hín beggín tuáñlla bóli ki boni giyói? Dustó boni giyói, fúañijja boni giyói. Agor tuñí zodi íbaré hóñçe ar tuñí zittó dóite gile, ducmon híba ezzon boinné dé no tuáñlla, híbar fisóttu zedún házar manúic sáat dedde asé, hín beggín tuáñlla bóli ducmon boni giyói. Héçe honó ekzone zodi ki tuáñr moka mozin fai en hoilé, hámaka tuáñre hámaka hóñçaibo. Só onará duniyar mazé Indiyar Dhokthor APJ Abdul Kalam, aijja ze honó decór maincé, ze honó dórmor maincé, aijja ki Islam, ki non Islam, hár ekzone aij foijjonto Dhokthor APJ Abdul Kalamor hotá ókkolore fúnile, forile, hár ekzone aij foijjonto respect gore, izzot gore, salam gore. Kiyólla? Híba nize hóñçi aró ar ekzonoré zitai diyé dé hétolla. Íba hondilla zitte dé? Íba ar ekzonor diloré zitai diyé dé. Íba aijja honó hotá loi, honó ham loi zitte dé no. Ar ekzonor diloré zitai diyé dé. Íba nize hóñçi aró ar ekzonoré zitai diyé mani híbar diloré íbaye loiyé dé. Ze maincór bútore sis yián tákibo, sób somoi ar ekzonoré nise gorí ar nize uore uçíbolla kucíc goríbo. Híballa bóli ar ducmon ezzon milibó dé no. Fura duniyai ke duniyai híballa zindigi bórolla ducmon boni zaiboi. Zendilla só Dhokthor APJ Abdul Kalam aijja duniyaittú ofát ógiliyói, aij foijjonto hár decór maincé, hár dórmor maincé híbaré aij foijjonto izzot goré. Kiyólla? Híbaye hóñçi aró ar ekzonor dil loi faijjé dé hétolla. Ar ekzonoré zitai diyé mani híbar diloré loiyé diya. Hétolla bóli aijja sára duniyar maincé híbaré aij foijjonto respect goré, salam goré. Endilla tuáñttúno zodi ki duniya yián ma kamiyab óito mone hoó dé gile, hár situation or mazé, hár woktor mazé cúde ar ekzonoré nise gorí aró nize uore uçíbolla bóli kucíc no goríba. Ar ekzonoré nise gorí aró nize uore uçíbolla kucíc goró dé gile, manúic beggín tuáñlla ki boni zaiboi? Ducmon boni zaiboi. Zodi tuñí hóñçi aró zodi ar ekzonoré zitai diyó dé gile, sára duniyai tuáñlla bóli dustó boni zaiboi, fúañijja boni zaiboi. Héndilla nize hóñçi ar ekzonoré zitai diyó dé gile, híba ze zaga zaibo, hé zagar mazé tuáñr tarif goríbo, tuáñr nam goríbo, tuáñr lot faidé dé gile, aza mari sibi dóri tuáñre ador doya goríbo. Hétolla báiyain, hár woktor mazé, hár ekkán hamor mazé sirif nize zitibálla bóli kucíc no goríba. Kissú kissú thaimor mazé zita forot ham asé. Hálotoré sai aró zitibálla kucíc goríba, hálotoré sai aró dase nize hóñçi zaibálla bóli kucíc goríba. Incállah kamiyab ói zaiba. Acá gorí aijjar video wán asé cúndor gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thank you so much for watching.